Wid d tid d-yettwalin umaṭṭaf n Ǧerǧer, si Lille, ad wen-nini azul fell-awen, anṣuf yes-wen, anda ma tellam. Ass-agi-nni gar-aneɣ yella yiwen n umeddakel-nneɣ, wagi d Murad Gerbas, i tettwalim irkelli, wi tessnem. Murad Gerbas, ad k-nini azul fell-ak, anṣuf yes-k ɣer usaran n Ǧerǧer. Azul a Mḥend, azul Ṭaher, azul Radio Ǧerǧera, i d-ikkan si Lille. Ad wen-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen, u ṣaḥa lɛid-nwen à l'avance. Ferḥeɣ yes-wen aṭas imi d-tusam, ɛeslama-nwen. Merci a Murad. Donc, tura akka nwala teffɣeḍ-d si la scène, nwala lɣaci, am Allah ibarek. Ini-d Murad amek yettɛici tidwilin, c'est-à-dire les moments-agi atan avec le public, surtout ccehr-agi n Remḍan. Ad k-d-iniɣ, ccehr-agi n Remḍan, yeɛni, c'est la deuxième soirée xedmeɣ. Xedmeɣ kan tinna i d-organizin di lestad yakan. La première date i xedmeɣ l'inauguration. Après, meḥsub anda nniḍen ur xdimeɣ ara, à part tagini kan, la Maison de la Culture. Yadra txedmeḍ anda nniḍen, neɣ d ccɣel? Parce que mecɣuleɣ, voilà, mecɣuleɣ ciṭuḥ, dɣa ur xdimeɣ ara, ur ktibeɣ ara. D'accord. Donc, Murad, ɣef wid i aɣ-d-yettwalin, ixeddem la chanson-agi, atah, la chanson n lferḥ, n tmeɣriwin, ixeddem aussi ciṭuḥ n cceɛbi. Mais nessen-ik beaucoup plus dans la chanson kabyle folklorique. Rythmé, ouais. Ma tebɣiḍ, mihwa-k, yeɛni, xeddmeɣ akka ciṭuḥ n cceɛbi, di cceɛbi d-kkreɣ. Zik xeddmeɣ d abonjo swayes bdiɣ. Après xedmeɣ la chanson n lferḥ akka d-tenniḍ, la chanson rythmée. Dinna i yi-ssnen medden, dɣa kemmleɣ akken. Mais toujours ur tettuɣ ara, yeɛni, ansi d-ɛeddaɣ. Twalaḍ, ma tṛemarkim, yeɛni, xeddmeɣ-d akka de temps en temps, xeddmeɣ ciṭuḥ les chansons akka n cceɛbi, s usṭabla. C'est-à-dire, chaque album, il y a au moins deux, trois chansons de la chanson chaabi. Ilaq, ilaq, ilaq ur ntettu ara, amek i qqaren, qqaren-ak ajdid yelha ad txedmeḍ, mais ilaq ad tettuḍ aqdim daɣen. Ma nwala aṭas imeddukal-nneɣ, les artistes i yellan am keččini, bdan aṭas deg la chanson chaabi neɣ lḥawzi, uɣalen la chanson rythmée. Murad Gerbas yella gar-asen, acu k-yeǧǧan tewwḍeḍ ar wagini ur tetbiɛeḍ ara la chanson chaabi? Ad k-d-iniɣ, bon, xedmeɣ yakan le premier album, ur t-ssinen ara medden, xedmeɣ cceɛbi, sentimental. En 98, cfiɣ asmi yemmut Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Lliɣ daxel studio di Sedduq, akked Buzid. Donc, mbeɛd yeqqim waḥed 3 ans akken ad d-yeffeɣ. Asmi d-yeffeɣ, ça n'a pas bougé. Mbeɛd, j'ai décidé ɛawdeɣ akka ciṭuḥ le style, nniɣ-as ad nreqqeɛ akka ciṭuḥ lḥal, ad nwali amek, xedmeɣ Je pense à toi yakan, mbeɛd nemsebɣa, twalaḍ, dinna i réussiɣ, dɣa kemmleɣ akken. Mbeɛd, mihwa-k, uɣaleɣ-d ciṭuḥ ar cceɛbi. De temps en temps, xeddmeɣ-d yiwet neɣ snat toujours n cceɛbi. Wakken ad sen-nini i lɣaci belli nxeddem le style nniḍen, mačči d ccḍeḥ kan, neɣ d lferḥ, neɣ, voilà. C'est-à-dire, deg wawal-agi-inek, est-ce que c'est par regret i tbeddleḍ, neɣ? Non, ur beddleɣ ara mihwa-k, yeɛni, isem-is, même di tmeɣriwin zik, nekk axaṭer xeddmeɣ timeɣriwin s mandol kan, zik ulac la boîte à rythmes, ulac, zik nxeddem s les haut-parleurs-nni akkagi n lǧameɛ. Nekkini leḥqeɣ-d lawan-nni. Donc, nxeddem timeɣriwin, cfiɣ xeddmeɣ di taddart-iw, di la région Fort National, ttawin xeddmeɣ-asen timeɣriwin, donc, ad bduɣ Ccix Ameqqran, Lḥesnawi akk, après, mbeɛd ttɣacin ccḍeḥ, automatiquement, donc, ccḍeḥ yella, yella. Voilà, donc, mačči d nekk i t-id-yesnulfan, u yella si zik, le kat-kat-agi umi neqqar le folklore, mačči d nekk i t-id-yesnulfan. Tella Nna Crifa, ad tt-yerḥem Rebbi, d nettat akk i d tamezwarut, qqaren-ak le style-agi, le folklore, d wagi d le style-nneɣ, ur nezmir ara, on peut pas nier. Mais aussi, il y a le folklore, il y a le folklore. Murad Gerbas, amek i yebɣa ad iwali le folklore-agi, neɣ amek yettɛaraḍ ad yexdem le folklore-agi? Quelle est sa manière de produire une chanson folklorique? Akken ad k-d-iniɣ kan tidet, en même temps, en quelque sorte, c'est un combat qu'on fait, parce que twalam aṭas n les styles i d-ikecmen ar tmurt n Leqbayel, mačči d ayen ur nedderɣel ara, aql-aɣ nettwali, nesɛa akk allen, nettwali, neẓra, atan kan iɛedda même di lestad, neẓra d acu yellan, neẓra d acu, taqbaylit, kra n leɛwam, aṭas ttun-tt Leqbayel, ma ihwa-yak, yeɛni, la chanson kabyle, elle a perdu sa place au public, dans le marché. Donc, on a essayé de, nekkni c'est la nouvelle génération, on a essayé de, meḥsub, ad nerr la jeunesse-nneɣ i wakken ad tesmeḥs akkagi i teqbaylit, s wacu? S les instruments modernes. Meḥsub, on a utilisé des musiques. Meḥsub, c'est un nouveau style. On a utilisé un nouveau style, wakken ad d-nejbed cṭaḥ les jeunes-agi-nneɣ, atan twalam, Allah ibarek, semḥ-asen tura i teqbaylit, ça fait plaisir. Akka meqqar ur tettruḥu ara teqbaylit-agi-nneɣ, xaṭer sinon, nessen akk ad nexdem cceɛbi, nessen ad nwet agiṭar, nessen, mi ur nettɣimi ara kan ad ndawar deg ugiṭar-nni, alors que wiyaḍ wwin-tt kecmen-d. Je peux pas citer de nom, meḥsub, ẓran lɣaci d acu d-neqsed. Tura, ɛla kulli ḥal, ur tezmireḍ ad s-tḥettmeḍ i wabɛaḍ, ad s-tiniḍ sel wagi, neɣ sel wihin, neɣ sel i nekkini, neɣ, donc, Mourad, ça vous fait mal au cœur de voir beaucoup d'autres styles chanter dans le stade 1er novembre à Tizi Ouzou ? Non, nekkini, ça me fait pas mal au cœur, amek qqaren, qqaren-ak la musique n'a pas de frontières. Donc, cennu ɣef iman-ik, ur tezmireḍ ad s-tiniḍ i wabɛaḍ ayɣer tessemḥaseḍ i wagi, neɣ ayɣer, peut-être nekkini llan wigad ur m-ɛǧibeɣ ara, ur zmireɣ ara ad sen-iniɣ s ddreɛ ilaq ad yi-teslem. Neɣ, voilà, nekkini atan xeddmeɣ le folklore, mais acu ḥemmleɣ ad smeḥseɣ, ḥemmleɣ ad smeḥseɣ d aqdim. Donc, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i wabɛaḍ amek akka ur tessemḥaseḍ ara wihin, amek akka ur zmireɣ ara. Donc, dinna, ad les jeunes-agi-nneɣ d ayen i sen-yehwan ad slen, ur zmireɣ ad s-tiniḍ i wabɛaḍ s ddreɛ ad tesleḍ i wagi, neɣ, qqaren-ak daɣen, win ixeddmen, yettbin-d. Mais daɣen, qqaren-ak qui n'avance pas recule. Voilà, sinon, amek i qqaren, mais Leqbayel, t'inquiète, semḥ-asen, ruḥeɣ Lkanada, cinq fois ruḥeɣ Lkanada, zgiɣ ččureɣ la salle dinna, d Leqbayel i ttafeɣ dinna, donc, anda truḥeḍ, mazal sellen i teqbaylit, Leqbayel, t'inquiète. Très bien. Donc, ayen akken nettwali akkagi, ccɣel kunwi tufrarem-d akkagi d itran, ad d-nini d itran n tura, d itran n uzekka. Mourad Guerbas, tarbaɛt-is, aql-iken mazal-iken meẓẓiyit, Allah ibarek. Donc, vous avez toute une carrière devant vous. Ayagini ad d-yuɣal d asirem i teqbaylit. Acu i yettwali Mourad? Ih, nekkini ad k-d-iniɣ kan, nekkini mon point de vue, lɛeqliya-w, yeɛni, aṭas i s-yeqqaren taqbaylit truḥ, neɣ nekkini ad k-d-iniɣ ur truḥ ara, mazal taqbaylit ad tleḥḥu, mazal les jeunes ɣas semḥ-asen i teqbaylit, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ma yili bnadem ur ixeddem ara ayen swayes ad d-iban, ilaq ara ad yettkritiki kan akkagi, il faut travailler, d lxedma i d-yettawin. Nekkini, lukan aseggas-agi ur xeddmeɣ ara ayen yelhan, ur semḥ-asen ara lɣaci. Ça, c'est tout à fait normal. Mačči ma d agla txeddmeḍ ayen n diri, teqqareḍ mbeɛd lɣaci ur semḥ-asen ara. Ixdem-d ayen yelhan, i k-smeḥsen. C'est tout. De toute façon, on va parler d'un point. Nemmeslay-d akk kra ifennanen akkagi atan iqburen neɣ iqdimen. Nnan-d dakken yennulfa-d yiwen n ṣṣenf ajdid n ccna dagi di temnaḍt n Leqbayel, anda ur nezmir ara ad t-nwali akkagi jmiɛ. D ayen nwala, meḥsub fiḥel ma, on va pas citer les noms. D acu i yettwali Mourad deg wayagi-nni? Tura, bon, tura, yeɛni, lḥaǧa-yagi-nni, ça se passe dans l'éducation. Yiwen yetturebban, yetturebba. Akka. Ma d agla yiwen yetturebba ara, ara ma ihwa-k ur ẓriɣ ara ad yelḥu. Mais nekkini xeddmeɣ les chansons-inu qbel ad t-xedmeɣ, qbel ad t-id-ssufɣeɣ ɣer lmarci, sseḥsabeɣ-as tiɛcin iberdan. Ad ẓreɣ est-ce que yesmeḥ s umɣar, tamɣart, taqcict, taqcict, semḥ-asen-as-d en famille. Tuɣa acu ttɛeddint-d di les DJ. Xeddmeɣ-as les clips, ttɛeddint-d di la 4. La 4 anwa i tt-yettwalin? C'est entre famille ttwalin lɣaci. Donc, ma d agla d leḥya ad t-id-sɛeddin, ayɣer ad t-ttwalin lɣaci? Ayɣer ad s-ttceṭṭḥen medden? Twalaḍ ass-agi-nni d les familles d-yusan. Ruḥ ar Kanada kif kif d les familles umi ttɣenniɣ. Xeddmeɣ timeɣriwin, c'est en famille ceṭṭḥen. Ceṭṭḥeɣ yid-sen, ttɣenniɣ yid-sen, d lferḥ, c'est normal. Tura ad d-tegri ar wigad-nni, nekkini je peux pas, ur zmireɣ, je peux pas juger, je suis pas un juge, wakken ad k-d-iniɣ wagi yessexṣar, neɣ wagi yessewqam, neɣ. Mbeɛd, d'une manière générale, Nniɣ-ak-t-id awal kan, yeɛni, win ixeddmen yettban-d, win yessexṣaren yettban-d. Nekk win d-yessexṣareɣ ur yessemḥasen ara medden. Voilà. Tura win iwalan ssexṣareɣ ad d-yini, atan, tura ma d tayri. Ma d tayri, deg wayen nessexṣar. Kul yiwen akka i tḥuza. Voilà, ma d-iniɣ ḥemmleɣ-tt neɣ tḥemmel-iyi neɣ baba-s yugi neɣ ayennat, Lḥesnawi, il a chanté ça les années, ur même pas i d-nlul. Mourad Guerbas, vous acceptez les critiques ? Ben oui, j'accepte les critiques, c'est avec ça qu'on avance. Ay adra Mourad Guerbas ma yessemḥas les critiques à travers les réseaux sociaux, neɣ deg iberdan akkagi, neɣ ahat ttawin-ak-d lexbar. Est-ce que tettɛaraḍeḍ ad twaliḍ ad ṣṣeḥ, c'est-à-dire vous allez vérifier ce qui a été critiqué et vous le corrigez par la suite ? Oui, c'est ce qui est à corriger. Je corrige, oui, je peux corriger mes erreurs, il y a pas de souci. Mais des fois, yiwen ad k-d-yini, par exemple, ẓriɣ ara, ad d-tiniḍ tura micro-agi atan akka tettwaliḍ d awraɣ, kečč ad d-tiniḍ d aberkan. C'est pas vrai, mačči d aberkan, atan d awraɣ. Voilà, yiwen ad s-tiniḍ, par exemple, chanteur-agi-nni, il chante mal, neɣ ur yelha ara, neɣ netta yesɛa le public. D'accord. Donc, voilà, donc, Mourad Guerbas, il accepte les critiques, yettɛawad neɣ yesqerdic ayen i ilaq ad yesqerdec. Asteqsi-nniḍen, Mourad Guerbas, keččini à travers les textes i txeddmeḍ i tmeɣriwin-agi-nni, d acu le genre de texte i d-tettakiḍ i le public ? Am akken neẓra, même si aṭas inaẓuren i d-inulfan akka tura, ur ttḥussun ara iman-nsen belli nutni i yellan, c'est-à-dire, amek ad d-iniɣ, ils sont responsables de leur produit. Ma nwali les stars américaines, françaises, quand ils produisent quelque chose, ma yečča ddjaj-agi-nni l'artiste-nni, wid i t-iḥemmlen ad t-ččen, yerna normal. Donc, même si yettawi ayenni ar wesfel. Donc, Mourad, quel genre de texte i txeddmeḍ di tmeɣriwin ? D ayagi i k-d-nniɣ tura, par exemple, nekkini xeddmeɣ, j'essaye de composer des chansons, des thèmes éducatifs. Surtout, j'essaie de casser les tabous. Par exemple, la tuɣac xedmeɣ thème d as-qqareɣ mxalfen leɛwayed-nneɣ, parce que Leqbayel akk i nella, tismin-nnek rɛiyi, neɣ les trucs-agi kulli, il faut cesser la jalousie-nni, neɣ lkeṛh-nni kulli, telha lemḥibba ma tella. Tagmat, cennu ɣef tegmat, cennu ɣef lexdeɛ daɣen, parce que teččur ddunit d ixeddaɛen, teččur ddunit, et ce qui est malheureux, voilà, des fois txedmeḍ lxir i wabɛaḍ, tgani ceɛbi akk txedmeḍ parce que j'utilise le texte daxel-nni. Beɛd, di les chansons folkloriques, ma k-id-nniɣ, d tayri, la plupart d tayri. Xedmeɣ ɣef la jeunesse, xedmeɣ tinna, zedɣeɣ deg uxxam iɛeggalen, tinna Patience à leɛmer, tinna c'est social, voilà, les jeunes amek ttɛicin, mazal lḥif, mazal, voilà, mais j'essaie de traiter des textes éducatifs akka i k-d-nniɣ. Mais umbeɛd, tayri-nni, c'est normal, tella, tella, voilà. Donc, Mourad Guerbas, loin de tout ça. Semḥ-as akka kra n tezlatin-ik, ufiɣ-d belli Mourad Guerbas, il est très attaché à Cheikh El Hasnaoui, fell-as yeɛfu Rebbi. Quelle est votre relation avec Cheikh El Hasnaoui ? Cheikh El Hasnaoui, ma relation, bon, je l'ai jamais vu, je l'ai jamais vu sur scène, t-id-lḥiqeɣ ara, netta d amɣar iḥbes zik, ur iɣenni ara aṭas, ur icennu ara aṭas. Tettadreḍ-t-id deg aṭas n tezlatin. D tidet, Lḥesnawi, parce que ḥemmleɣ-t si zik. Ḥemmleɣ-t si zik, c'est mon, amek ara k-d-iniɣ, C'est ton guide, quoi. C'est mon idole, c'est mon maître, parce que c'est un maître di cceɛbi. Il a un style à part, il a, ma tṛumarkim, Lḥesnawi yesɛa, yecna ara aṭas, yerna yesɛa quelques chansons kan, peut-être même pas rebɛa n tuɣac i yesɛa. Donc, yenna ḥlawit akk lhat, il a un style à part, sauf je l'ai découvert asmi semḥaseɣ meẓẓiyeɣ, u nekkini ad k-d-iniɣ ma selleɣ i Lḥesnawi, yettheddin lxaṭer-iw, voilà. Yeḍra Mourad Guerbas, tebɣiḍ ad tḍefreḍ abrid n Lḥesnawi, mais avec un autre style ? Oui, peut-être, oui. Malgré ncennu kulli am akken i qqaren spécial fête neɣ mkul yiwen amek i s-yeqqar. Mais nekkini xulfeɣ, peut-être xulfeɣ, xaṭer, voilà, ur ttɛanadeɣ ara nekk i ixeddmen wiyaḍ. Même les clips-inu, ma tṛumarkim, xeddmeɣ-ten différemment. Mačči dɣa yiwen ixdem-it avec les danses, akked ad xedmeɣ avec les danses, neɣ yiwen ixdem-it akka. Non, nekkini j'utilise ma tête ma xeddmeɣ lecɣal. Ur ttɛanadeɣ ara, d'ailleurs, c'est pour ça d-ffɣeɣ xulfeɣ, peut-être, ur ẓriɣ ara, nekkini je me vois comme ça, après, public, ur ẓriɣ ara amek yettwali. Tanemmirt a Murad Gerbaz, tanemmirt imi ɣ-d-terriḍ akk ɣef yiseqsiyen-agi-nneɣ. Murad, attan la caméra zdat-k, tzemreḍ ad tmeslayeḍ ar kul les fans-inek wid d-isellen, u ad sen-tiniḍ surtout, j'ai oublié une petite question par rapport à ton album. Mazal ur d-yeffiɣ ara waqila, donc la caméra, asawaḍ ɣur-k. Bɛawen iniɣ azul akk fell-awen akk d ameqqran, i kunwi i ɣ-d-ittwalin, i ɣ-d-isemḥasen. Si je suis aujourd'hui là, c'est grâce à vous, c'est pour vous. Donc, awen-iniɣ mazal lxir ar zdat, mazal awen-d-nessewjed tizlatin timaynutin. Bon, jdid, yeɛni mazal, atan ad t-id-nessewway s leɛqel, aseggas-agi ur s-lḥiqeɣ ara. Ilḥeq-aneɣ-d Remḍan, donc le clip mazal ur t-ssewjdeɣ ara, mazal cṭuḥ la technique ur tenwa ara. Mais je vous promets un bel album pour 2015, inchallah, parce que je vais fêter mes 10 ans de succès avec une tournée à travers le pays, en dehors du pays. Ad wen-fkeɣ akk ttiɛad, ḥareɣ ad ken-waliɣ. Tanemmirt. Bye bye. Merci Murad, wid t-id-yettwalin, umaṭṭaf n Ǧerǧer. I d-yusan si Lille, aql-aɣ deg uxxam n yidles n Dda Lmulud At Mɛemmer di Tizi Wezzu. Murad i yellan yid-neɣ, ssarameɣ yerra-d irkelli ɣef yisteqsiyen irkelli i d-tḍelbem kenwi, ur sen-nḍelb nekni. Qqimet di lehna d lxir, ar timlilit.